א' אויבן. האלט מען דא דף ע' עמוד א' אויבן, און מ'האלט אין די עשרה יוחסין, איז ווער האלט מען גירי חרורי, ווער ווייסט אז עזרא האט געברענגט מיט זיך פון בבל גרים מיט עבדים משוחררים, אמר רב חסדא דאמר קרא וכל הנבדל מטומאת גוי הארץ עליהם, די אלע פסוקים קומען פון די lists פון עזרא און נחמיה, און איינע פון די זאכן שטייט דארט אז ער האט געברענגט מענטשן וואס זענען געווען נבדל מטומאת גוי הארץ עליהם, דאס מיינט גרים. פיין, ממזרי, מנלן, דכתיב וישמע סנבלט החורני וטוביה העבד העמוני. יעצט אין נחמיה פארציילט פארציילט ער דארט באריכות די פראבלעמען וואס זיי האבן געהאט ווען זיי האבן געבויט די חומות ארום ירושלים, זיי זענען געקומען בויען בית שני, איז געווען אפאר trouble makers וואס האבן זיי געמאכט די טויט, איינער פון זיי איז געווען סנבלט החורני און טוביה עבד העמוני, צוויי שלעכטע מענטשן וואס האבן זיי ממש געמאכט, they ממש gave them a hard time, זיי זענען געווען גוים, יא ער איז ער איז א חורני און ער איז א עמוני, אדער זענען גוים, גרים, whatever they were, לכאורה גוים, און. און זיי האבן זיי געמאכט problems. שטייט דארט נאכדעם, כי רבים איז קיינער האט זיי גארנישט געזאגט, געווען זייער powerful, פארוואס? כי רבים ביהודה, די מענטשן אין יהודה זענען געווען בעלי שבועה לו, האבן זיי, זיי האבן זיך געדארפט צוקומען צו אים, זענען געווען משועבד צו אים, פארוואס? ווייל ער איז געווען א powerful מענטש, כי חתן הוא לשכניה בן אורח ויוחנן בן לקח, וביוחנן, I'm sorry, ער איז געווען א, ער איז געווען א איידעם ביי שכניה בן אורח, ויוחנן בנו, און דער זון פון פון טוביה עבד העמוני, איז געווען א איידעם ביי לקח את בת משולם בן ברכיה. איז דא דא צוויי מענטשן וואס האבן גענומען, צוויי גוים וואס האבן גענומען גוי'אישע אידישע טעכטער, יא? איז די צוויי מענטשן זענען געווען איידעמער ביי אידן, און די הלכה איז עובד כוכבים ועבד הבא על בת ישראל, א עובד כוכבים, א גוי אדער א עבד וואס האבן חתונה מיט א איד, הולד ממזר, און ממילא זעסטו פון דא אז עס איז געווען ממזרים. זאגט די גמרא איז דא אפאר problems מיט די logic. ערשטנס, הניחא למאן דאמר הולד ממזר, למאן דאמר הולד כשר מאי איכא למימר. אונז פסק'נען אז די הולד כשר. ממילא אפילו די גוים האבן חתונה, די עבדים האבן טאקע חתונה געהאט מיט א בת ישראל, meaning זיי האבן חתונה געהאט, איז אפילו זיי האבן געהאט קינדער איז די הולד כשר. און נישט נאר דעם, ותו, ממאי דהוו ליה בני, דלמא לא הוו ליה בני. דו ווייסט אז זיי זענען געווען איידעמער דארט, דו ווייסט זיי האבן געהאט קינדער. ווייטער ווייס איך נישט צו געבן ממזרים, ס'איז number two. און דריטנס, ממאי דהכא ממאי דהכא הוה להו וסליקא, דילמא התם הוה, ווער זאגט אז זיי האבן געהאט די קינדער דא אין בבל, יא די conversation גייט דאך פאר אין בבל, יא תלמוד בבלי איז געשריבן געווארן אין בבל, so זיי זאגן ווער זאגט זיי האבן געהאט דא די קינדער און זיי האבן גענומען זיי זענען געגאנגען דארט, אפשר האבן זיי דארט געהאט די קינדער, ווער זאגט זיי האבן דא געהאט די קינדער? פיין, איז פון דעם צוויי חברה איידעמע אידן גוים איז נישט קיין ראיה אויף גארנישט. אלא מאי הכא, שטייט אזוי, ואלה העולים מתל מלח תל חרשה כרוב אדון ואמי. okay? דאס איז א פסוק, מען זאגט אז וואס רעדט פון פלעצער, נעמען פון משפחות, זיי קומען פון געוויסע פלעצער און ער גייט דרש'ענען דער פסוק, דער פסוק זאגט ער אזוי. ולא יכלו להגיד בית אבותם מזנים הם מישראל, זיי האבן נישט געקענט זאגן ווער זייער טאטעס זענען, אבער זייער מאמעס זענען געווען אידן. אזוי שטייט אין פסוק. איז שטייט אזוי, תל מלח, וואס מיינט תל מלח? אלו בני אדם שדומה מעשיהם למעשה סדום, שנהפכו לתל מלח. דאס זענען די מענטשן וואס האבן געטון זאכן וואס סדום האט געטון. וואס האט סדום געטון? סדום האט געטון זנות. און פארוואס איז סדום א תל מלח? ווייל וואס איז א תל מיינט א חורבן, יא? תל עולם, א תל איז א חורבן, עד היום, יא, דא איז דא אלע שטעט זענען געבויט אויף די עלטערע שטעט הייסן תל דאס תל יענץ, איז דא תל גת, תל אביב, זענען אלע, א תל איז איז א איז א פלאץ א חורבן אויף א פלאץ איז אמאל געווען א א שטאט, איז תל מלח איז סדום איז בעצם א תל מלח, אז סדום איז א פלאץ וואס איז מלח, יא, גופרית ומלח, שריפה כל הארץ כמהפכת סדום ועמורה, און ס'איז געווען דארט גופרית ומלח, און די מענטשן זענען געווען תל מלח, זיי האבן געטון די זאכן וואס מענטשן אין סדום האבן געטון. תל חרשה, וואס מיינט חרשה? חרשה מיינט אז מ'איז שטיל, מ'הערט נישט. פארוואס הערט מען נישט? זה שקורא אבא, דאס איז אזוי ווי דער קינד וואס רופט איינעם אויפן גאס טאטע, ואמו משתקו, און זיין מאמע מאכט אים שטיל, ווייל ווייל ס'איז נישט קיין היימישע זאכן דארט גייט פאר, און ממילא דאס איז א שתיקי, יא דאס מיינט א שתיקי. ולא יכלו להגיד בית אבותם מזנים הם מישראל, אז זיי האבן נישט געוואוסט ווער זייער טאטע איז, און זיי, איז ער דרשנ'ט אז זיי האבן נישט געוואוסט נישט זייער טאטע און נישט זייער מאמע, ה ה זה איש שנאסף אסיפי שנאסף מן השוק. און ער ווייסט נישט גארנישט, יא, meaning ער זאגט אז לא יכלו להגיד בית אבותם, וזרעם הם ישראל, מען ווייסט נישט ווער די פרוי איז, און ממילא דאס איז א אסופי וואס מען האט געטראפן אויף די גאס. איז אזוי ווייס איך אז א ממזר וואס איז מסיים למעשה סדום, און תל חרשו וואס דאס איז ששתיקי, מיט א אסופי אז זיי אלע זענען געקומען פון פון בבל מיט עזרא. כרוב אדון ואימי, איז דרשנ'ט ער די פסוק אזוי, אמר רבי אבהו, אמר אדון, די אייבערשטער האט געזאגט, אני אמרתי יהיו לפני יהיו ישראל לפני חשובים ככרוב, איך האב געמיינט אז כלל ישראל וועט זיין חשוב אזוי ווי די כרובים, והם שמים עצמם כנמר, און זיי האבן זיך געמאכט א נמר, וואס איז א נמר? א נמר שטייט אויף א עז כנמר, און ס'שטייט אז א ממזר איז א עז פנים, בקיצור אז מיין פלאן איז געווען אז זיי זאלן זיין אזוי ווי א נמר, דהיינו אז אז מען זאל זיין אזוי ווי א כרוב, למעשה כלל ישראל אנשטאטס דעם זענען געווארן ממזרים. איכא דאמרי אמר רבי אבהו אמר אדון די אייבערשטער האט געזאגט אף על פי ששמו עצמם כנמר אפילו זיי זענען טאקע אזוי זיי טויגן נישט אבער למעשה חשובים לפני ככרוב כ'האב זיי אזוי ליב זענען חשוב ביי מיך אפילו זענען ממזרים אפילו זענען שלעכט אפילו דאס אבער היות זיי ווילן תשובה טון בעצם א ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ פשט איז אפילו זייער יחוס טויג נישט אינגאנצן אבער למעשה איך דזשאדזש נישט א מענטש אויף דעם, ער איז א ממזר, ס'איז נישט זיין fault, אויב ער איז א גוטער מענטש איז חשוב לפני ככרוב. אמר רבה בר בר חנה כל הנושא אשה שאינה הוגנת לו, איינער וואס האט חתונה מיט א פרוי וואס איז נישט געמאכט חתונה צו האבן, דהיינו זי איז א פסול, זי איז פסולה לו, מעלה עליו הכתוב כאילו חרשה לכל העולם כולו וזרעה מלח, כאילו ער האט געאקערט די גאנצע וועלט און האט איינגעפלאנצט זאלץ, שנאמר עולם תל מלח תל חרשה, וואס איז די significance פון איינפלאנצן זאלץ? אז ס'מאכט נישט נאר ס'וואקסט גארנישט, ס'מאכט חרוב די קרקע. ס'שטייט אין גמרא אז נאך Hadrian, אדריאנוס קייזער, נאך די בר כוכבא revolt, האט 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 געאקערט גאנץ ירושלים, הר הבית, געאקערט, עס איז דא א coin וואס א Roman coin, קענסט עס גוגלען, אה ווי איז משה, פונקט יעצט איז ער ארויסגעגאנגען. עס איז דא א coin וואס א קוק יעצט גוגל ס'הייסט Judea Capta, וואס דאס איז אויף די coin זעט מען ווי זיי פלאוען שטייט אז איז דא אידישע די אידישע די אידן זענען captive און מען זעט ווי מען אקערט דארט מען אקערט דארט ירושלים בקיצור די significance איז מען איז עוקר די שטאט און מען פלאנצט איין זאלץ און דאס מאכט חרוב די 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 כח הצמיחה אין די קרקע איז ווען איינער איז ווען איינער האט חתונה מיט א פרוי וואס טויג נישט און די קינדער גייען נישט טויגן נישט נאר זי האט נישט קיין קינדער האט שלעכטע קינדער דאס איז פשט אז ער פלאנצט איין שלעכטע זאכן. אמר רבה בר אדא אמר רב, כל הנושא אשה לשם ממון, איינער וואס האט חתונה מיט א פרוי וואס טויג נישט לשם ממון, הוו ליה בנים שאינם מהוגנים האט שלעכטע קינדער, שנאמר בהשם בגדו כי בנים זרים ילדו, שמא תאמר ממון פלט, וועסטו מיינען די געלט איז אים געבליבן, תלמוד לומר עתה יאכלו חודש את חלקיהם, אז עס וועט זיך אויפעסן זייערע זייערע חלק, ושמא תאמר חלקו ולא חלקה, ער האט געטון עבירה ווייל ער איז נאכגעגאנגען איר געלט אבער זי האט בעצם נישט געטון קיין עבירה פארקערט זי האט upgraded זי האט חתונה געהאט מיט איינעם וואס האט א גוטע יחוס, תלמוד לומר חלקיהם, ושמא תאמר לזמן מרובה ס'נעמען א לאנגע צייט תלמוד לומר חודש, מאי משמע, ר' מנחם בר יצחק, חודש נכנס חודש יוצא מונה מעובד א חודש קומט אריין א חודש גייט ארויס, איז למעשה זעט אויס אז געמאכט טאקע אסאך געלט, אבער נאכדעם קומסטו אויף די bottom line איז די amount פון די געלט וואס איז אריין די amount פון די געלט וואס איז ארויס, ביסטו אין די red. אמר רבה בר אדא אמר רב סלא אמר רב המנונא כל הנושא אשה שאינה הוגנת לו, איינער וואס האט חתונה מיט א פרוי וואס טויג אים נישט, איז אליהו כופתו, אליהו בינדט אים צו, וואס איינער וואס מיט מלכות בינדט איז יעצט נישט, כ'האב געזען אז די אז אז כ'האב געזען אין די back אז איינער טענה'ט אז הקדוש ברוך הוא רוצה איז איז רשי זאגט אז מיינט אז די אייבערשטער געבט אים מלקות מיט רציעות אבער למעשה זאגט אז קיין ארץ שס איז ווערט רציעה הייסט נישט קיין מלקות רציעה מיינט אז מ'טוט מיט א עבד עברי יעצט פארוואס האט באקומט א עבד עברי רציעה האט חתונה מיט א שיקסע ער זאגט אהבתי את אדוני ואת אשתי ואת בני איז דער מענטש וואס אויכעט האט חתונה מיט א פרוי וואס טויג אים נישט און ער זאגט אהבתי את אדוני ואת אשתי ואת בני, איז די אייבערשטער געבט אים א געוויסע רציעה, יעצט ס'מיינט אבער ס'איז נישט קיין פיזיקעל רציעה, ס'מיינט נישט קיין physical מלקות, אבער ס'מיינט אז ווען ער גייט כאפן מלקות, ער גייט כאפן פעטש, צו ס'איז א מחלה, צו ס'איז א צרה, צו ס'איז א געלט, whatever it is, איז עס וועגן דעם ווייל ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס ער האט נישט געדארפט צו. ותניא על כולם, אליהו כותב, והקדוש ברוך הוא חותם, אז אליהו שרייבט די גזר דין און די אייבערשטער חתמ'ט אוי לו לפוסל את זרעו ולפוגם את משפחתו. וויי איז פאר דער וואס האט גע'פסל'ט זיינע קינדער און פוגם געווען זיין גאנצע משפחה לנושא שאינה הוגנת לו. פיין יעצט קענסטו ארויסנעמען די פאר ווערטער. כל הפוסל פסול. איינער וואס פסל'ט אנדערע מענטשן איז פסול. ואינו מדבר בשבחו לעולם, און אזא מענטש. וואס איז נישט, רעדט נישט, קען נישט זאגן קיין גוט ווארט אויף אנדערע מענטשן, meaning ער איז א מענטש וואס פסל'ט נאר, ער פסל'ט א גאנצן טאג, יעדער מענטש ער זאגט ער ווייסט פון יעדעמ'ס ממזרות, ער ווייסט פון יעדעמ'ס trouble וואס זיי טוען, ער ווייסט פון יעדעם איינעמ'ס שאלות וואס זיי האבן געטון, ער האט אלע שמוץ אויף די גאנצע שטאט, און האט למען השם נישט קיין איין גוט ווארט צו זאגן אויף קיינעם, און ווען ער האט יא קומט עס אייביג מיט א אבער נאכדעם, אמר שמואל, איז במומו פוסל, צו וויסן אז דער מענטש איז א פסול'ער מענטש, במומו פוסל, און און יעדע און דאס איז די מציאות, פיין, מען דארף נישט מער מאריך זיין, עיין שם שם, און דאס איז די דאס איז די זאך. די נעקסטע האלבע עמוד קומט וואס איך מיין איז די most מאדנע dialogue אין גאנץ שס, און to the extent אז מען דארף פארשטיין אז דא we're lacking ninety percent of the story. meaning אמאל האסטו האסטו עפעס א אגדתא וואס דו פארשטייסט נישט, דא דו זעהסט דא אז ס'איז דא דא א subtext וואס אונז גיימיר עס קיינמאל נישט וויסן ווייל אונז וואוינמיר נישט דארט, אונז קענמיר נישט די מענטשן, אבער basically די outline איז אז ר' נחמן האט האט גערופן ר' יהודה אין די תורה ר' יהודה זאל קומען אין די תורה פאר אים, יעצט ר' יהודה איז די ראש ישיבה, און מ'דארף דא פארשטיין די characters אביסל, ר' יהודה איז די ראש ישיבה, א תלמיד פון שמואל, אונז האבן אים שוין געהאט אפאר מאל, אונז האבן שוין געהאט אפילו זיין nickname וואס שמואל רופט אים האט געהאט אויף ל' בית, הייסט שיננא. ר' יהודה איז א שארפע מענטש, יא, מען האט געזען דארט אז ער האט נישט גערעדט בדרך ארץ צו זיין טאטע דארט, און שמואל האט אים אנגעשריגן נישט אזוי רעדט מען צו א טאטע, אבער געווען זיין טאטע'ס רבי, so ער איז געווען דער ראש ישיבה אין נהרדעא, okay? און ער איז געווען א שיננא, ער איז געווען זייער זייער א שארפע מענטש, אזוי, you didn't mess around with him, פיין. ר' נחמן איז געווען די גרעסטע דיין אין זיין generation. ר' נחמן איז נישט נאר געווען א דיין מצד חושן משפט און זיין expertise, ער האט אויך געהאט political power, meaning ר' נחמן איז געווען א איידעם ביי די נשיא, ער איז געווען איינגעשטעלט ביי די ריש גלותא, די ריש גלותא דעמאלטס איז א political position וואס די אידן אין בבל איז געווען די position, און דאס איז געווען א legal position, דאס מיינט אז ער האט געהאט policemen וואס האבן enforced זיינע דיני תורה, און און ממילא איז דא דא בעצם א power struggle, יא? let's call a spade a spade. ר' יהודה איז די ראש ישיבה, ר' נחמן איז די boss אין town, ר' נחמן איז די דיין, ר' נחמן האט political power, און ווי איז ר' נחמן? יא, זענען ביידע נאר דא. און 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 דאס דאס איז די פראבלעם דא, okay? יעצט לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. האי גברא דמנהרדעא, האי גברא דמנהרדעא, דעל, ניין, פומבדיתא, ביסט גערעכט. האי גברא דמנהרדעא, דעל לבי מטבחיא בפומבדיתא. איז דער מענטש פון נהרדעא איז געקומען צו א butcher אין פומבדיתא, אמר הב לי בישרא, געב מיך פלייש. אמר ליה נטר עד דשקיל שמיה דרבי יהודה בר יחזקאל, רבי יהודה בר יחזקאל דער ראש ישיבה אין פומבדיתא, און זיין גבאי איז דארט און ער קויפט פלייש פאר די ראש ישיבה, און זאגט אים דער butcher ווארט, די גבאי איז דא, און די רבי'ס גבאי וועט גיין וועל איך דיך serve ן. אמר, מאן יהודה בר שאויסקל, דקדים לי דשקיל מקמאי, ווער איז דער יהודה בר שאויסקל וואס איך דארף זיך דא צושטעלן צו? איך דארף אים עפעס יעצט, שאויסקל מיינט א פרעסער, basically, איז ווער דארף איך זיך דא צושטעלן צו? פיין. אזלי, אמרי ליה לרבי יהודה, מען האט געזאגט פאר רבי יהודה וואס איז געשען, שמתיה האט אים געלייגט אין חרם. א מענטש וואס רעדט אזוי ווי דער ראש ישיבה, לייגט אין חרם, ס'שטייט אין גמרא אין מועד קטן, איינער וואס איז מזלזל אין תלמידי חכמים, איז לייגט מען אין א אין א אין א נידוי. פיין. אמרי, האט מען געזאגט פאר רבי יהודה, רגיל, דער מענטש, דקרי אינשי עבדי. יעדער מענטש געפעלט אים נישט, רופט ער א עבד. אכריז עליה, דער איד האט ארויסגעגעבן א הכרזה אז דער פלוני איז א עבד. פיין. אזל ההוא, אזמניה לדינא, אזמניה לדינא קמיה דרב נחמן. איז ער געגאנגען און ער האט גערופן רבי יהודה צו דין תורה צו, הא? איז דאס איז געווען רבי יהודה'ס דאס, אבער יענער געגאנגען, לייגסט ארויס א דאס, האט אים גענומען אין די תורה פאר רבי נחמן. אייזל פיסקא דהזמנה האט באקומט די ראש ישיבה קומט באקומט א הזמנה דין תורה אזל רב יהודה לקמיה דרב הונא ער גאנג צו רב הונא און אמר ליה איזיל או לא איזיל איך זאל גיין אדער נישט איז וואס די שאלה די שאלה איז ער איז די גדול הדור איך דארף נישט גיין צו קיינעם איינער האט א פראבלעם זאל ער קומען צו מיך יא. איז אזוי, זאגט אים רבינו עמך אויס, מיזל לא בעי לך למיזל, דו מוזט נישט גיין משום דגברא רבה את. ביסט א גרויסער מענטש, דו דארפסט נישט גיין, איינער האט א פראבלעם קען זיי קומען צו דיך, קען ער שיקן א בית דין צו דיך זאלן דאס. אלא משום מעיקרא דבי נשיאה קום זיל. Don't be, don't be right, be smart. ער איז א איידעם ביי די נשיא, דו ווילסט דיך נישט אנהייבן מיט די נשיא, דארפסט מכבד זיין די נשיא, זאלסט בלייבן אויף די גוטע זייט, ס'קומט אויך זאלסט מכבד זיין די נשיא, ס'איז נישט אינגאנצן נאר דאס, אבער ס'קומט אזוי, ממילא גיי אלס די כבוד פון די נשיא. יעצט איז רבי יודא נישט געווען happy צו גיין, איך האב געזען אין ילקוט הגרשוני, shout out, אין ילקוט הגרשוני ברענגט א ב"ח וואס זאגט אז אז זעסט אז אז אפילו א גברא רבה מוז נישט גיין צו א דין תורה פון פאר א דיין וואס איז קלענער פון אים, אבער ער דארף פרעגן אן objective party. דו זיי נישט מחליט אז דו ביסט גדול הדור צו דארפסט יא גיין דארפסט נישט גיין, רבי יודא געהאט א פראבלעם איז ער געגאנגען ער געגאנגען צו רב הונא, רב הונא זאל אים זאגן צו ער איז גערעכט אדער נישט, ווייל ס'איז זייער גרינג א מענטש זאל אפמאכן okay איך דארף נישט גיין, זיי מוחל, גיי, אבער דו האלטסט אז דארפסט נישט גיין, גיי פרעג א רב, פרעג א objective מענטש צו דו דארפסט גיין אדער נישט. פיין, moving on. פיין איז ער געגאנגען, זיל. אתא אשכחיה דקא עביד מעקה. ער האט געזען אז ר' נחמן בויט א מעקה. אמר ליה לא סבר לה מר להא דאמר רב הונא בר אידי אמר שמואל, כיון שנתמנה אדם לפרנס הציבור אסור בעשיית מלאכה בפני שלושה. דו האלטסט נישט אז דאס וואס שמואל זאגט אז אויב מען האט א public, מען האט א position, מען האט א בכבוד'יגע position טאר מען נישט טון קיין מלאכה בפני שלושה. ביסט מזלזל אין זיך. יעצט, די meeting האט זיך שוין אנגעהויבן אויף די לינקע פיס, יא, ער איז אריינגעקומען צו אים, יעצט, basically וואס די conversation דא איז, זאג דו פייניגסט? איז די, איז עס שלומי? אה, איין מינוט. כן אני באמצע השיעור, מה, מה, מה יש? לא, בצד שמאל של הבניין. בקיצור איז איז אזוי די meeting האט זיך אנגעהויבן מיט די לינקע פיס יא? יעצט לכאורה וואס דא גייט געשען אין די שמועס איז אז ר' יודא האלט אז ר' נחמן איז נישט גרויס די שאלה דא בעצם איז ווייל ס'גייט עס איז gonna get more more out of hand אויב ר' נחמן איז intentionally trying to get under ר' יודא'ס skin אדער רבי יהודה איז דא אויפגערעגט ער וויל נישט דא זיין, און ממילא יעדע זאך וואס רבי נחמן טוט גייט ער אים דרייען א קאפ, ווייל ס'גייט דא ס'גייט דאס גייט גיין ווייטער און ווייטער, so בעצם א מעקה מוז נישט זיין, רבי נחמן טוט גארנישט wrong, רבי נחמן טוט א מצוה, פארקערט ס'איז א כבוד, מען זעט תלמידי חכמים טוען דווקא אפילו א תלמיד חכם, עס איז א אמת'ע זאך, א תלמיד חכם, איינער וואס האט, נישט א תלמיד חכם, איינער וואס איז א פרנס על הציבור, דהיינו ער האט א מכובד'יגע position, טאר נישט ארויסנעמען די garbage. קענסט ארויס נעמען די מעשה מיט הרב גיפטער, יא מיט די מענטש וואס איז געגאנגען מיט די garbage, קענסט די מעשה? די מעשה מיט הרב גיפטער אז עס איז געווען איינער געקומען צו אים אז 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 ער האט א פראבלעם מיט זיין ווייב ווייל ער וויל נישט ארויס נעמען די garbage ווייל זי איז א תלמיד חכם, און זיין ווייב וויל ער זאל ארויס נעמען די garbage, זאגט הרב גיפטער ביסט גערעכט, איך בין גערעכט, זאלסט ארויס נעמען די garbage, תלמיד חכם, פיין, די נעקסטע צופרי איז הרב גיפטער קלאפט אויף טיר אכט אזייגער, זאגט ער וואס, זאגט ער איך קום ארויס נעמען די garbage, בקיצור איז על כל פנים איז. איז דא איז ער האט א איז איז בעצם א מצוה, א מצוה איז אנדערש, א מצוה איז אנדערש, דא ר' נחמן בעצם האט גארנישט געטון, רבי יהודה פיין ער זאגט עס איז נישט קיין פראבלעם, אמר ליה, אמר ליה פרטקין דרניסי דקא עבידנא, איך מאך עפעס א קליינע gate, יעצט די פראבלעם דא איז אז ר' נחמן נוצט high vocabulary. Okay? איז דאס איז לכאורה א גרויסע פראבלעם דא. ווייל רבי יהודה איז ראש ישיבה. רעד נישט מיט high vocabulary. ער איז נאך א נארמאלע מענטש. יעצט ער איז א politically connected מענטש, ר' נחמן. ס'קען זיין ר' נחמן האט געהאט אביסל א. נאכאמאל, אלעס וואס איך זאג מיין איך נישט. איך מיין די מושגים דא, יא? ניין, meaning קען זיין. איך וויל נישט זאגן א מער א מאדערענע שטוב, אבער איך מיין צו זאגן אז רבי יהודה איז געווען דער ראש ישיבה, רבי נחמן איז געווען דער וואס איז politically connected דא. איך וועל זאגן אויך, איך וועל זאגן פארוואס, ווייל רבי נחמן למשל האט אויך א אנדערע attitude צו זיין ווייב. רבי נחמן איז אויך א גמרא אין ברכות, און מ'גייט עס זען באלד דא אויך, רבי נחמן האט א אנדערע attitude, רבי נחמן למשל, שטייט אין די גמרא אין ברכות א מעשה, אז עולא איז געקומען צו רבי נחמן אינדערהיים, און נאכדעם האט רבי נחמן געבעטן עולא זאל שיקן כוס של ברכה פאר זיין ווייב. און ס'איז געווען א גאנצע באלאגאן, עולא האט נישט געהאלטן דערביי, און זיין ווייב האט געמאכט א גאנצע tantrum, זיין ווייב האט צובראכן אלע פעסער וויין, זיך געגאסן וויין אין די גאנצע הויז, ס'איז א גאנצע, מ'דארף מסביר זיין יענע גמרא בעיון, ניין ס'איז למעשה א מורא'דיגע גמרא, מ'גייט דארט אריין אין די עיון פון יענע גמרא, איז א מבהיל על הרעיון, ס'איז דא דארט א dialogue אין די subtext אין יענע גמרא. צו צו מען דארף צוקומען צו פרויען אדער נישט, עס איז מבהיל. דאס איך שוין יעצט זאגן. מעשה אין די גמרא גייט אזוי. די מעשה גייט אז עולא פון ארץ ישראל, עולא איז א תלמיד רבי יוחנן, עולא קומט פון ארץ ישראל, איז א משולח. איז עולא קומט פון ארץ ישראל און ער שטייט איין ביי ר' נחמן. און ר' נחמן געבט אים געבט אים דארט, בקיצור, ער האט געגעסן א גאנצע סעודה, און נאכדעם זאגט עולא, איז עולא, ער האט מכבד געווען עולא מיטן בענטשן, און נאכדעם זאגט ער okay, יעצט שיק א ברכה פאר מיין ווייב. זאגט ער, שיק א ברכה פאר די ווייב? ווי גייט אזא זאך? דאס איז א כוס ברכה, ס'גייט א ברכה, פשוט א ברכה פאר קינדער, ס'גייט אריין אינווענדיג, ס'איז ניין, רבי יוחנן זאגט, אין איש, אין האשה מתברכת, אלא מאיו של איש, אז די ברכה וואס די פרוי האט איז פון די מאן, ממילא די מאן טרינקט כוס ברכה איז גוט פאר די ווייב אויך. זי האט געהערט, זי איז געגאנגען, זי האט גענומען אלע פעסער וויין, 400 פעסער וויין, איך געדענק נישט, זי האט צעבראכן אלע פעסער וויין, האט זיך געגאסן וויין אויף די גאנצע הויז. דאס איז די מעשה אין די גמרא דארט, בקיצור גייט א back and forth. די נקודה דארט אין די גמרא איז אבער, לכאורה וואס זי טענה'ט איז, אזוי, נאכאמאל, וואס איז דיין טענה? דיין טענה די גאנצע ברכה איז בעצם די מאן. דאס איז פשט אז אויב די ברכה באמת איז אז די מאן, לאמיר זאגן האט גוטע זרע אדער whatever איז, די מאן, די ברכה קומט פון די מאן. זי האט no problem, אזוי ווי זי די פאס איז נישט וויכטיג. זי זאגט technically די גאנצע וויין בעצם די point איז די וויין די טראפן וואס מען מאכט די פאס איז נישט וויכטיג בסדר קען מען צוברעכן די פעסער ווי זעט אויס ווען מען צוברעכט די פאס אזוי זעט אויס איז פיין דארפן די פרויען א ברכה יא דאס איז לכאורה אבער איך זאג נישט דא מיליאן מענטשן פון דעם אזוי דארף מען לערנען אגדתא דארף פארשטיין וואס וויל זי זי וויל סתם צוברעכן פעסער זי זאגט דא עפעס specially זי איז א חשובע פרוי על כל פנים דא איז דא א שטיקל וועגן דעם זאג איך ר' נחמן האט אביסל א אנדערע יחס צו זיין ווייב דאס גייט ארויפקומען דא אויך און דאס so דאס איז א struggle pay attention to the conversation. פיין, לאמיר גיין ווייטער, ווי האלטן אונז דא? אמר ליה פורתא דגנדרניתא הוא דקעבידנא, כ'מאך עפעס א קליינע gate. אמר ליה מי סני מעקה דכתיב באורייתא, קענסט נישט נוצן די ווארט מעקה וואס שטייט אין די תורה, או מחיצה דאמור רבנן, אדער די מחיצה וואס אונז רופן מיר עס, אדער א מעקה דו מוזט רופן עפעס הויך דויטש דארפסטו רעדן. פיין. אמר ליה, אמר ליה יתיב מר אקרפיטא, אקרפיטא, זיץ אויף די קרפיטא. וואס מיינט א געווידער? קיינער ווייסט נישט. איז אמר ליה מי סני ספסל דאמור רבנן או איצטבא דאמרי אינשי. אדער די רבנן אדער אינשי. רעד וואס קענסט נישט רעדן נארמאל. אמר ליה. פיין. יעצט ס'מוז נישט זיין איינס נאך צוויי, ס'איז א גאנצע שמועס. יא פיין זעץ דיך אוועק. איז פיין זעץ דיך אוועק. קען זיין, איך בין נישט זיכער. איך בין נישט זיכער ווייל ווייל ס' sound דא, ווייל ס'איז נישט כאילו they were, ס' sound דא we're having a hard time making conversation. אמר ליה, ליכול מר אתרונג'א. עס א אתרונג'א. יעצט. איך האב געזען א ווידעא, איך וועל עס לייגן באלד אויף די דעיס, פון, ס'איז דא היינט מענטשן וואס רעדן אראמיש. ס'איז דא Christian Coptic א community Syrian Coptic Christians אין סיריע וואס רעדן Syriac, Syriac איז אראמיש, און זיי רעדן געהעריג גמרא שפראך, איך האב גערעדט מיט אזא מענטש, איך האב געהאט א conversation מיט אים אין גמרא שפראך, מבהיל על הרעיון, מבהיל, plain זיי ער רעדט גמרא. יעצט ס'איז דא nursery rhymes וואס זיי האבן, so איך האב געוואטשט nursery rhymes אין אראמיש, איך האב עס ליב צו זען וועלכע nursery rhymes האבן די אמוראים'ס קינדער געדענקט. nursery rhymes איז איז דא א nursery rhyme פון איינער וואס האט א fruit store, איך עס ארויף איך זאג מורא'דיג, האט א fruit store! און ער זאגט, און איינער קומט און פרעגט אים mundane, וואס איז דאס? יא? וואס איז דאס? ער זינגט א ניגון, דאס איז א עפל, דאס איז דאס, און ס'איז אלעס אויף אראמיש. יעצט, ס'איז דא דארט oranges, און ער זאגט אים אתרונג'א, דאס איז א אתרונג'א, יעצט די etymology פון די ווארט orange, קוק עס online, קומט פון די ancient Aramaic ווארט אתרונג'א, orange אתרונג'א, די th דארף ארויספאלן איז ארונג'א, יא? זייער גוט, א אתרוג basically. basically אתרוגים, אתרונג'א, אתרוג, אתרוגים זענען כשר, א orange איז כשר פאר א אתרוג. meaning basically אויף אראמיש, okay, א געבארענע. אבער, אבער, אבער ס'איז basically מיינט א citrus. יא, פיין. איז האט ער אים געבע, ליכול מר אתרונגא, עס איז א אתרונג'א. אמר ליה אמר שמואל, כל האומר אתרונגא תילתא ברמות רוחא. איינער וואס רעדט אזוי, רעדט זאגט זאגט, או אתרוג דקריין רבנן, או אתרוגא דאמרי אינשי. אדער א אתרוג אדער א אתרוגא. אתרונג'א איז איינער וואס וויל זיין fancy, איז ער האלט זיך בעסער ווי אנדערע מענטשן, יא? naturally, איינער וואס רעדט high vocabulary האלט זיך בעסער ווי אנדערע מענטשן. אמר ליה לישתי מר אנבגא, דו ווילסט טרינקן עפעס א בעכער א טרינק? אמר ליה מי סני אספרגוס דקריין רבנן, או אנפק דאמרי אינשי. okay. אמר ליה, תיתי דוניק, זאל דוניק מיין טאכטער קומען, אשקינן, זי וועט אונז דא משמש זיין. אמר ליה, הכי אמר שמואל, אין משמשין באשה. א פרוי, א פרוי גייט אונז דא משמש זיין, וואס איז דער משוגעת? זי איז קטנה, ניין זי איז קליינע קליינע מיידל, ניין בפירוש אמר שמואל, אין משמשין באשה כלל, בין גדולה בין קטנה. א פרוי זאל נישט משמש זיין קיין מענטש, דאס איז נישט קיין זאך, גרויסע טענות קומט נישט אריין. פיין. איז דער נשדר ליה מר שלמה לילתא? ווילסט אפשר שיקן א גריס פאר מיין ווייב? ווילסט אפשר זאגן שלום ביסט דא, ביסט געקומען, די גרויסע ראש ישיבה איז דא, די באלעבאסטע, נאכמער ס'פאסט אז זאלסט איר, זאלסט איר, זאלסט איר זאגן אז ביסט דא. אמר ליה הכי אמר שמואל, כל באשה ערוה. איך רעד נישט קיין פרוי. איז דער אפשר על ידי שליח, קענסט שיקן איינעם אנדערש. אמר ליה הכי אמר שמואל, אין משמשין באשה, אין משמשין באשה, געענדיגט. מען רעדט נישט מיט קיין פרוי, מען האט נישט צוטון מיט קיין פרוי. זאגט ער על ידי בעלה, דורך מיך. קענסט מיך קענסט מיך זאגן, איך זאג פאר מיין ווייב אז רבי יהודה האט זיך נאכגעפרעגט. אמר ליה הכי אמר שמואל, אין משמשין באשה כלל. יעצט, זי שטייט אין די kitchen, זי הערט די גאנצע back and forth. שלחה ליה דביתהו צו איר מאן, שרא ליה תיגריה, figure אויס די דין תורה דא, דלא נישאר כשאר עם הארץ, ער גייט דיך דא אנקוקן, לאז אים לאז אים אהיים גיין, לאז אים אפ, figure אויס די דין תורה, כאטש קום ארויס אויף די ריכטיגע זייט דא, ווייל ער קוקט דיך אן דא ווי א גאנצע עם הארץ וואס קען נישט רעדן קיין לשון קודש, ניין נאכאמאל, ער קוקט דיך אן דא ווי דו ווילסט, דו ביסט א מאדערנע מענטש דא, דו קענסט נישט גארנישט, דו האסט א, דו רעדסט נישט ווי א נארמאלע מענטש, דו רעדסט נישט ווי קיין תלמיד חכם, דו רעדסט דא ווי א, you're not looking good, you're not looking good, make sure, fix it up. ניין די בעל דין איז נאכנישט דא, די בעל דין גייט אנקומען אינמיטן. יעצט דערווייל, יעצט אזוי, די back and forth, יא, again, מ'קען עס אנקוקן פון ביידע זייטן, מ'קען עס אנקוקן, רבי יהודה plain איז נישט happy דארט צו זיין, און ממילא, סתם אזוי וואלט ער נישט אזוי מקפיד געווען, און ער מיינט צו זאגן, הער מיך אויס, איך באלאנג נישט דא צו זיין, דו באלאנגסט צו קומען צו מיך, דו ביסט דער דער זאמאקע, דו ביסט טאקע די general דיין, איך בין דער ראש ישיבה, און דאס איז זיין וועג פון זאגן אז דו רעדסט נישט ווי די רבנים רעדן, דו רעדסט ווי א outsider, אזוי סא, איך ווייס נישט. גערעכט, גערעכט. נאכמער, ס'קען אויכעט זיין אז ר' נחמן האט געזען אז ער איז נישט happy דארט צו זיין, און ער האט געמאכט עס אביסל צו, איך ווייס נישט, נאכאמאל, איך ווייס נישט, איך מיין מ'דארף געבן באמת, אזוי ווי יענע גמרא אין ברכות איז דאס, איך מיין מ'דארף געבן א גאנצע שיעור אויף די conversation דא, און פשוט צו פארשטיין וואס דא גייט פאר, ווייל ס'איז זיכער דא דא א ריזיגע subtext, און אן דעם איז עס ממש, ס'איז ממש laughable. אבער איך גלייב עס איז זיכער דא דא, meaning דאס זאג איך, ס'פעלט א גרויסע חלק פון די מעשה. למשל דאס אז ער האט געהאט א אנדערע, דאס אז ער האלט אז מ'דארף דאס געבן כבוד פאר די באלעבאסטע, דאס זעסטו אז ר' נחמנ'ס מאן, meaning דאס אזוי האט ר' נחמן געפירט זיין שטוב, יא? זעסט עס אין די מעשה? נע, ווען איך האב ווען איך האב ווען נישט די מעשה אין ברכות, וואלט איך נישט געוואוסט דאס, וואלט איך סתם אנגעקוקט סתם ביסט משוגע, ווי קומט אריין איך זאל גריסן דיין ווייב? טשאטשייני, דו זעסט דארט אזא זאך, איז דאס זאג איך, ס'פעלט מיך אזויפיל אנדערע זאכן דא, plain צו וויסן. יא. וואס? איז לאמיר גיין, איז אמר ליה, מאי שעתא דמר הכא, וואס זוכסטו דא? פיין, איז למעשה, okay, די ווייב האט אים געשיקט אהין, shape up, פיין. אברהם, יעצט גייט מען בעהבן. וואס זוכסטו דא? וואס ביסטו דא בכלל? מאי שעתא דמר הכא? אמר ליה, תסקי דהזמנתא, שעה דמר אבתראי, האסט מיר געשיקט א הזמנה. אמר ליה, השתא שיתא דמר לא גמרינן, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. איך, אונז פארשטיי מיר זיך אפילו נישט ווי מען רעדט, איז תסקי דהזמנתא משדרנא למר? איך האב דיך געשיקט א הזמנה, איך פארשטיי, אונז פארשטיי מיר זיך אפילו נישט, איך קען מיר ניטאמאל רעדן ווי צוויי סערווענטע מענטשן, איך האב דיך געשיקט עפעס א הזמנה? אפיק דיסקא דהזמנתא מבי חדיה האט ארויסגענומען פון זיין פון זיין בוזעם טאש האט ארויסגענומען די די הזמנה ואחזא ליה האט עס אים געוויזן אמר ליה הא גברא ודיסקא דאס איז דער מענטש און דאס איז די הזמנה האסט מיך געשיקט א הזמנה אמר ליה הואיל ואתא מר להכא לישתעי מיליה דו ביסט שוין דא נו זאג מיר וואס די מעשה איז כי היכי דלאמר מחנפי דרבנן דא בעצם וואלט איך דיך אהיים געשיקט אין הכי נמי זעט זיך אויס איך בין מסכים אז דו וואלסט נישט געדארפט קומען איז כאטש לאמיר רעדן דערפון אז אזוי מענטשן זאלן נישט זאגן אז רבנים געבן א easy time איינער פארן צווייטן. ס'איז funny. די לעצטע זאך וואס ער האט מיר געגעבן דא איז א easy time אבער okay. אמר ליה, מאי טעמא שמתא מר להאי גברא, וואס האסטו אים טאקע געלייגט אין חרם? האט ער געזאגט, וואס הייסט וואס? צו שליחא דרבנן. ער האט מצער געווען די שליח מיין שליח. יעצט, בעצם די אמת איז ווייל ער האט מיך מצער געווען אבער נישט געוואלט זאגן אז דאס איז די טעם. און ער האט אויך מצער געווען זיין שליח, ס'איז אמת. ס'איז בקיצור, מצער געווען שליחא דרבנן. איז ווען הקדמה מר געבן מלקות, דער רב מגיד למדנו מצד שליח דרבנן, זאגט ער ניין דא איז מנין עבדי לך מיר טוהן עפעס בעסער, אבער זאגט ער פיין יעצט פארשטיי איך פארוואס דו האסט אים געגעבן. פארוואס דו האסט אים געלייגט אין חרם, אבער מאי טעמא אכריז מר עלי דעבדי, א עבד ווי קומט אריין עבד, אמר ליה דרגא דקא נינש עבדי, ותני כל פוסל דברים דבר שכל העולם אמר שמואל במי אמר פוסל. זאגט ער ניין, איינמאל אמר שמואל למיחש ליה, שמואל האט געזאגט מען דארף חושש זיין, לאכרוזי עליה מי אמר, ער האט עפעס געזאגט אז מען קען מכריז זיין אויף א מענטש, ער האט געזאגט אז ווען דו זעסט איינער האלט די גאנצע וועלט ממזרים, קענסט חושש זיין אז ער איז א ממזר, אבער עד כדי כך אז דו גייסט גיין מכריז זיין, דאס איז שוין א אנדערע מעשה. עד דבא הכי איז יענער אנגעקומען. אמר ליה ההוא בר דינא לרב יהודה, לדידי קרית לי עבדא, דו האסט מיך גערופן א עבד? אתינא מבי חשמונאי מלכא, איך קום פון די, איך בין א רבי'שע אייניקל, איך שטאם פון די חשמונאים. אמר ליה הכי אמר שמואל, כל דאמר בי חשמונאי כי אתינא עבדא, יא, איינער וואס זאגט אז ער שטאמט פון די חשמונאים, איז א עבד. יא, אמר ליה, לא סבר לה, יעצט האט ר' נחמן געזאגט אזוי, לא סבר לה מר להא דאמר אמר רב אבא אמר רב הונא אמר רב, כל תלמיד חכם שמורה הלכה, יעדער תלמיד חכם זאגט א הלכה ובא, איז אזוי, אם קודם מעשה אמרה, אויב ער ברענגט דעם מימרא פאר ס'איז אים געווען נוגע, שומעין לו איז מקבל וואס ער האט געזאגט, meaning, צוויי וואכן צוריק האסטו געברענגט א מימרא, אז למשל כל העומד מלכא עבדא, און היינט איז דאך דאס נוגע אין די תורה, איז מען מקבל וואס דו זאגסט. אבער אם לאו אין שומעין לו. דו ברענגסט יעצט א פרישע מימרא וואס קיינער קען נישט, און דו זאגסט אז דו האסט אזוי געהערט פון די רבי, איז basically דו ווילסט דא settle ען דיין case. אויף די case גייט מען עס נישט מקבל זיין. אמר ליה, איך בין נישט די איינציגסטע, גיי פרעג ר' מתנה, ר' מתנה קאי כותי. יא, ר' מתנה דחזיא לנהרדעא תליסר שני. און איז שוין דרייצן יאר אין נהרדעא, ס'איז א שטיקל א שטיקל נס דא וואס איז דא געשען. ער איז דרייצן יאר נישט נישט געווען אין נהרדעא, פונקט יענע טאג איז ער דארט געווען. ההוא יומא אתא. אמר ליה, דכיר מר, דו געדענקסט? יא, זענען געגאנגען פרעגן, ער זאגט, גלייב איך נישט גיין פרעגן. ער איז געגאנגען, דריי, פונקט, ממש א נס. געגאנגען פרעגן, זאגט ער, געדענקסט, זאג מיר מהאי אמר שמואל, געדענקסט ווען שמואל איז געשטאנען, כי חד נהרא אגידא, געשטאנען איין פיס איז געווען אויף די ברידזש, וחד נהרא אמברא, און איין פיס איז געווען אין די וואסער מיין איך אדער אויף די וועג, איין פיס אויף די ברידזש און איין פיס אויף די אויף די אזוי כאילו ביי די ביי די וואסער, און געדענקסט וואס שמואל האט דעמאלטס געזאגט? יא, איין מינוט, ניין, ער זאגט, דכר מה מה יאמר שמואל כהלכה, ער האט געזאגט, געדענקסט וואס שמואל האט געזאגט ווען ער איז געשטאנען מיט איין פיס אויף די ברידזש און איין פיס אויף די וואסער, געדענקסט וואס ער האט געזאגט? יא, האט ער געזאגט אמר ליה, האט ער צוריק געענטפערט, יא אוודאי געדענק איך וואס ער האט געזאגט, ער האט געזאגט הכי אמר שמואל, כל דאמר את חשמונאי מלכא אתינא עבדא, אזוי האט שמואל געזאגט. דלא אישתייר מינייהו איז נישט געבליבן פון די חשמונאים, אלא ההיא רביתא איין מיידל, הורדוס האט געהארגעט אלע פון זיי, און הורדוס האט געוואלט חתונה מיט דעם מיידל, און זי איז ארויף געגאנגען אויף די דאך, דסלקא לאיגרא איז ארויף צום דאך ורמיא קלא ואמרה, כל דאמר את חשמונאי אנא עבדא, דו זאלסט וויסן איך בין די לעצטע, איינער וואס זאגט ער שטאמט פון די חשמונאים איז א עבד און ער זוכט זיך סתם יחוס, און ער איז א אייניקל פון הורדוס און הורדוס גייט האלטן אז ער איז א אייניקל, בקיצור, ס'איז נישט דא, און ממילא עס קומט א מסורה פון דעם מיידל, און ממילא איז יעדער וואס זאגט אזוי איז א עבד, נפלה למערה, ומתה און זי איז געשטארבן, אחרי זה, הא? יא, און זי איז געשטארבן. אכריז עליה, פיין, איז ר' נחמן מסכים, יענער האט זיך יעצט אליין incriminated, ער האט יעצט געזאגט אז ער איז א עבד, און ס'שטימט מיט דעם טאקע אויך אז כל הפוסל במומו פוסל, ס'איז א מחיה, איז א עבד, אכריז עליה דעבדא. ההוא יומא עקרן קמיה כתובתא בנהרדעא, יענע טאג האט זיך נישט געטויגט אין נהרדעא, ווייל ווייל אלע מענטשן וואס האבן חתונה געהאט מיט גרויסע מיוחסים האבן אנטדעקט אז זענען אלע עבדים, איז האט נישט געטויגט די situation, כי קא נפיק, איז ממילא ווען רבי יהודה איז ארויס פון שטאט, האט מען אים באגלייט די גאנצע שטאט, איז נפקא בתרייהו למירגמיה, די גאנצע עולם איז ארום אים שטיין, יעצט רבי יהודה קען נישט בלייבן שטיל, איז אמר ליה איז אזוי, אי שתיקו שתיקו, עטס זענט שטיל בין איך שטיל, הער מיך אויס, ואי לא, מגילנא עלייכו הא דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט אז תרתי זרעייתא איכא בנהרדעא איז דא דא צוויי משפחות אין נהרדעא אין דער שטאט, אין ענקער שטאט, חדא, יעצט לכאורה האט ער זיי נישט געזאגט די גאנצע sentence, אבער יעצט די גמרא זאגט לכאורה, לכאורה וואס ער האט געזאגט איז אז ס'איז דא צוויי ריזיגע משפחות דא, איינס איז טמא און איינס איז טהור, basically נהרדעא באשטייט פון צוויי משפחות, איינס איז טמא און איינס איז טהור, און אויב עטס לייגט נישט אראפ די שטיינער זייער שנעל, גיי איך זאגן וועלכע איז טמא און וועלכע איז טהור. יעצט, איך מיין, אויב נישט האט נישט קיין פשט וואס די גמרא זאגט, איז וועגן דעם מיין איך אז די גמרא איז צוגעלייגט שפעטער. חדא מקרא דבי יונה וחדא מקרא דבי ערבתא, איינער איינער הייסט א יונה איינער הייסט א עורב, וסימנך טמא טמא טהור טהור. ושדיוה לההוא רגמא מידייהו זיי האבן אראפגעווארפן זייערע שטיינער, וקא אטמי מנהר מלכא און ס'האט פארשטאפט די river, זעהט זיך אז די גאנצע שטאט איז דארט נאכגעלאפן, און יא. פיין. דאס איז די מעשה פון רבי יהודה'ס דין תורה ביי ר' נחמן. יא, ס'איז מורא'דיג, ס'איז געוואלדיג, פיין, דאס דארף נאך א טאג פאר זיך. מכריז רבי יהודה בן פומבדיתא, רבי יהודה האט announced אין פומבדיתא אז אדא ויונתן עבדי, יהודה בר פפא ממזרא, בתי בר טוביה ברמות ריחא, לא שקל גיטא דחירותא, בתי בר טוביה איז א עבד, און אז צו א גרויסע בעל גאווה מודה צו זיין האט ער נישט גענומען קיין שטר שחרור ממילא איז א עבד. מכריז רבא במחוזא, רבא האט אויסגערופן אין זיין שטאט אין מחוזא, בלהה דנהה תלאה מלאה זגאה, די אלע משפחות כולם ליפסל זענען אלע פסול. אמר רבי יהודה גובאי זענען גבעונאי. גובאי, די משפחה, די משפחה וואס רופט זיך גובאי זענען גבעונאי, זענען פון די גבעונים, זענען נתינים, מ'טאר נישט חתונה מיט זיי. דורעניסע מיינט דוראי נתינאי, זענען די דורות פון נתינאים זענען אויך גבעונים. אמר רבי יוסף, האי בר כוכבא דפומבדיתא כולם דעבדי, די שטאט לעבן פומבדיתא זענען אלע עבדים. אמר רבי יהודה אמר שמואל ארבע מאות עבדים, ואמרי לה ארבעת אלפים עבדים היו לפשחור בן אימר. פשחור בן אימר איז געווען א powerful מענטש אין צייטן פון בית המקדש הראשון, און ירמי' רעדט פון אים. און פשחור בן אימר איז געווען דארט 4000 עבדים וכולהו נטמעו בכהונה, זיי האבן זיך אלע אויסגעמישט מיט די כהנים, מיט די כהנים אין זיין משפחה, וכל כהן שיש בו עזות פנים, יעדער כהן וואס איז א עזות פנים אינו אלא מהם איז פון זיי, איז א עבד. אמר אביי כולהו יתבי בשורא דבנהרדעא, אלע וואוינען אויף די הויפט גאס פון נהרדעא. גוטע נייעס נהרדעא. בקיצור. ופליגא, למעשה, ופליגא דרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר אם ראית כהן בעזות מצח, אויב דו האסט געזען א כהן וואס איז א עזות מצח איז אל תהרהר אחריו, שנאמר עם כי כהן, ס'איז די נאטור פון א כהן, ס'איז נישט קיין פסול, ס'איז נישט necessarily א פסול, יא? אמר רב אבא אמר רב אדא אמר רב כל הנושא הושענא הוגנת לו הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, ווען די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה אויף כלל ישראל מעיד על כל השבטים, איז ער מעיד אויף אלע אידן אז זיי זענען זיינע, ואין מעיד עליו נישט מעיד אויף אים שנאמר, שבטי יה עדות לישראל, אימתי עדות לישראל, ווען זאגט די אייבערשטער עדות אויף די אידן אז זיי זענען זיינע, בזמן שהשבטים שבטי יה ווען די אידן די שבטים האלטן זיך ריין. אמר רבי חמא בר חנינא, הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, ווען די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה אויף כלל ישראל אינו משרה אלא על משפחות מיוחסות בישראל, איז ער נאר משרה אויף משפחות מיוחסות בישראל שנאמר בית נאם השם, אלה אלהים לכל משפחת ישראל, לכל ישראל נאמר לכל משפחת, פאר אלע די משפחות, והם יהיו לעולם. פיין. אמר רב אמר רב הונא, זו מעלה יתירה יש בין ישראל לגרים, דאס איז א מעלה וואס די אידן האבן אויף גרים, דבישראל כתיב, והייתי להם לאלהים, איך וועל זיין פאר זיי פאר אלהים, והם יהיו לי לעם, און אין response צו דעם וועלן זיי זיין פאר מיך, פאר זיי זיין מיין פאלק, אבער גרים איז פארקערט, גרים דארפן ערשט טון, זיי דארפן initiate ן די relationship, בגרים כתיב מי זה ערב לבו לגשת אלינו השם והייתם לי לעם ואנכי להם לאלהים, זיי זאלן קומען צו מיר, און איך I'll take them under my wing, אבער זיי דארפן ערשט קומען. די אייבערשטער, כלל ישראל, זענען אונז די אייבערשטער'ס מענטשן, אונז זענען זרעו של אברהם יצחק ויעקב, און די אייבערשטער by default איז אונזער גאט, און ממילא וואס ער פאדערט פון אונז אז אונז זאלן זיך מתקרב זיין צו אים. אבער א גר וואס איז בכלל נישט אין די נושא און נישט אין די פרשה, דארף ערשט זיך introduce ן צום אייבערשטן, ער דארף ערשט מקבל זיין די אייבערשטער'ס מלכות, און נאכדעם אין response צו דעם נעמט די אייבערשטער אחריות אויף אים און די אייבערשטער גיבט אים זיין ברכה און זיין ברית. אמר רב חלבו, קשים גרים לישראל כספחת, גרים זענען שווער פאר כלל ישראל, אזוי ווי א נגע, שנאמר ונבא הגר עליהם ונסמכו על בית ישראל, כסבכם ונסמכו כספחת, גרים זענען שווער, יעצט תוס' האט פיר פינף פשטים פארוואס גרים זענען אזוי שווער פאר כלל ישראל, און איינס וויל איך פשוט זאגן ווייל דער בעל תוספות איז coincidentally א גר, און ער זאגט ווייל גרים טוען אלעס סאך סאך בעסער ווי אידן טוען עס, ווייל זיי זענען זיי זענען ניי אין די פרשה, ממילא זיי they take it seriously, כ'האב ענק געזאגט וועגן דער בחור וואס וואלט ווערן א מוסלים? יא? איך ווייס נישט, אבער כמובן די נקודה איז אז א געווארענע ער זעט אלע גליקן דארט איז basically ער וואלט געקענט זען אידישקייט, אבער כמובן דאס איז מציאות פון א בעל תשובה און א גר אז ער טוט אלעס מיט א מורא'דיגע פרישקייט און ממילא איז עס א גרויסע קטרוג פאר כלל ישראל, אזוי זאגט ער, עס קען זען דא פירש רבי אברהם הגר, יא ערגעץ דא, כ'זע נישט, איך געדענק נישט די תוס', אסאך יאר צוריק, אבער יא ס'שטייט דא ערגעץ, ניין? ווי? דא? יא, ורבי אברהם גר פירש, אפשר גייען באקומען מצוות, איז וועגן דעם, מדקדקין בה קשים הם לישראל. קען זיין די אנדערע חברה האבן געהאט א אנדערע פשט. וואס? איז על כל פנים, ס'איז נישט אמת. אונז ענדיגן מיר דא. אבער זאלסט וויסן גראדע ס'נישט אמת, זאלסט וויסן אז איך פון די גרעסטע רבנים אין מילוואקי איז א גר, א גר צדק, א צדיק פון א איד, א דערהויבענע איד, און דאס. על כל פנים, אבער איז דאס איז די situation, דאס איז די גמרא היינט, און למעשה מיט איין גוטע זאך מיר צו ענדיגן, אז כלל ישראל אבער איז זענען מיר די by default זענען מיר די אייבערשטער'ס מענטשן, די איינציגסטע זאך וואס אונז דארפן מיר טון איז דארפן מיר צוגיין זיך מתקרב זיין צו אים.